Me biu cake noqu vakasama na ka au na cakava. Dua na marama au qarava tiko mai Elk Grove. Ni oti e dua na vula, sa lako tale mai dua na cakacaka i Campus Common. Sa qai tukuna o ratou, o ratou vinakati au ga, o ratou sega tale ni vinakata tale e dua. Sa mani rua tu na noqu cakacaka. Au qai vakasamataka oqo na ka e vakarautaki kina na Kalou meu na rawata na veika sa tu e mataqu. Ia, mo toso yani vakatotolo, na siga Lotulevu ni keitou moce, au qai tadra. Noqu tadra, e dua na marama au raica tiko, na matai kula na watitu Vili, Ramana Kiwai. Noqu sa raici kula tiko, e dua ga na fika ni lavo e lako tiko i mataqu, 200 na dola. Au sa qai taro tiko, iko vinakata na ilavo oqo? Io, e sega tiko ni vosa mai vei au o koya. Sa mataka noqu yadra, au sa qai vakasamataka tale tiko na cava na ibalebale ni 200 na dola oqo. Oti ya au qiri sara vei Tuvili. Tuvili, au tadra na bogi. I think I should give Kula $200. Ni kila na turaga kei na marama, ni da dau vakarau dua na oga, dau dua na ka na dredre ni noda tikica tale e dua na ilavo. Ke dua mada na 50 na dola meda solia me dua na luveda lai volivoli, sa dua na ka na noda vaqaqa i vei na veisau. Ia na siga ya, dua na ka na galala ni yaloqu ni sa tukuna mai o Tuvili vei au, wow! Na bogi sa bera ni keirau davo, kauta mai o Kula na nona laptop. Kerea o koya vei au meu solia vei koya e dua na 200 na dola ni mataka me lai volia kina na nona vinivo vata kei na veika tale eso eratou gadreva vata kei na. Au vaqo, Tuvili, e vei o Kula? Tukuna o koya, o koya tiko i vale. Au sa lako vei Kula qo kau sa lai solia vei koya na 200 na dola. Au yaco yani vei Kula, sega ni dua na ka e tukuna rawa o Kula. Sa vakaraici au tu ga. Na lekaleka ni gauna au lako ga yani, au solia vei koya, au cici tale mai tu. Ena bogi ni Vakarauwai, na gauna sa vakayacori tiko kina na vakamau, na hall e hire-taki e rauta ga e 300 na tamata. Sa oti, sa sivia na, oti na 8, sa sivia na 700 na tamata sa lako mai vei au, ratou na taukei ni hall, tukuna o ratou, io, mo na sauma tale vei iratou na 1050 na dola. E vo ga ni ka sa tu vei au. Ena oti na gauna ya, na noqu qai yaco mai vale, meu wilika na noqu pavosi, sa tu ga kina e 17 na dola. Sa qai tukuna, ena nona mai macawa rua tiko vei keitou na neitou Ratu Lailai, o koya na vakani keitou na rua na macawa oqo. 5 na kaloko sa qai mai davo toka, noqu sa talai ira tiko, ira sa lesu tale tiko. Ena 8 na kaloko na mataka lailai, sa vakadreti au tiko na neitou Ratu Lailai, sa tukuna o koya, La, qo mada. Noqu qai yadra cake mai, sa solia tiko mai o koya vei au e dua na ilavo. O koya, qo me vukei kemudou. Au sega, sa rauta, sa oti na vakamau. O koya, taura na ilavo qo. Taura mai au na ilavo, au lako i na bathroom. Sega ni meu lai vakayagataka, au via lai wilika ga e vica na ilavo qo. Kemuni na turaga kei na marama, noqu lai wilika na ilavo qo, US $2000 e solia vei au o koya. Vakatinitaki na ilavo na 200 na dola na noqu solia. Au dabe ga ena vale ni sili, au masu, au tagi vakavinavinakataka na Kalou. Ena vakabauta lailai ga ya, na vakabauta solia vei au. Au solia kina na 200 dola vei Kula. Vakatinitaka na Kalou vei au na ka e vakalougatataki keitou kina. Kemuni tiko na turaga kei na marama, au via mai tukuna vakalailai na vinaka ni Kalou.